Salam. Sebelum ibadah kita mulai, ada ralat di acara nomor 12 Ulau Nahom. Di terakhirnya di sit tercetak marende sian nomor 86. Diralat menjadi marende sian nomor 440 sia ayat sada do tulu. Saya sohol tu silangmi buku logu 300. Huriani Kristus tongan di tongani pandemi COVID-19 siado nuaing tapatupa paningotan ari hamamaten itu Tuhan Yesus. Naing lam takas goma di rohata tung holong ni rohani Tuhan ido natuk paluahon hita sian sori mago COVID-19 siaon. Mau do mate halak makokop partigor. Adong do deba na barani mate makokop na ulibasa. Alai holan Yesus do narade mate humokop akapar dosa. Ima nata halason di arisadarion. Yesus ditakup jala diuhum soalanina salana. Rade manaon disiahon hosana di Golgata. Ima inganan pamajalani Yesus di hau pinar silangi. Hamamate ni Yesus papatarhon holong ni rohanai di hita uju pardosa dope hita ai disi do mate Kristus makokop hita alani tama molete rohatta tu ibana jala pujiota guarna alani ta endohon ma Yesusku nau manobusau. Yesusku nang manobus aku sainang aku longa Tuhan tudolo Golgata holako iyo Tarson madi dorong aku murni kosa sudege dosaku Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia,
na tumapalangit doho tanoon. Amen. Situa ni malim si songonido tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlindang, na so marbolat sian aka pardosa, naung gabe tumimbo sian aka banua ginjang. Nasopola ganuk aris songon aka situa ni malim i membuat jumolo pelean taringot tu aka dosana sadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali do diulahon, di nama melehon dirina ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, nama tetar silang do hohumokop hami halak pardosa, alani holong ni roham na godangi di hami. Ajari mahami paingot hingot ho na tergatung di hau pina silang humokop hami. Ai hodo hapursan nami maradopun rimas ni debata. Dohot panorion ni patik dohot panosio ni roha. Saya sesa jala urasi madosa sian roha nami. Marhite-hite tondim na badiai. Jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk. Dohot hisap-hisap. Dohot sakap-sakap ni roha nami laho mangaloi ho. Namangulu jala namang gonggong mirap dohot amai. Dohot tondi parbadia. Rodi saliling-liling na. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima natar surat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma induk ni hapor syawani, jalan napa ujuk kosa, ima Yesus na manauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap naihian, so dietongi hailaon, gabe hundul disyamuni habangsa ni debata. Ima saatna, atong rap magi dogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin.
Na jongjong do hitan waeng di jolo ni tu hatta. Tatap masilang ni tu hattai. Tarimangi ma akah hurangata. Dot salpu ni rohata. Ro di sude ulauta na sohombar tu hatana. Patedek ma sude di adopanna. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus natar silang alani dosa nami. Narodo kami tu jolom manopoti jala menganggukkan dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus biru-biruni debata nama mursan dosa nami. Nunga roho mangkokop kami. Maroha holong jala manjalo kami di hadiron nami. Hape di parsaron nami. Mau dope kami manjalo halak na asing di hadiron na. Sai huhirim kami do ikon hombar tu na di roha nami. Tuhan, asarade majakot dongan nami jolma, songo pajak komidi hami. Sai pasunggul hon matok tong tu roha nami pakokop mi di kami. Asamar gogo kami mangulahon lomo ni roham.
alani Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuha sesaani dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana na suatu manda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran di debata hita mar hita ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Hatani debata turpuk di pesta parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat di Psalmen 22 ayat 2 satrodis ayat 12. Ale debataku, buah satung tadi kon muau. Saya mandau-dau doa kahatani anggo konsian hatuauku. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuho do nasida mangangguhi, jala maluama nasida. Marhaposan tuho do nasida, jadi dang tarurak. Sude akan nama nida ahu, marek kelek-keliun hau, dipaganggang do babana, huhut mangupir-upir. Hodo tongon nama nait au sian apuan, si papos rohaku, mengocop bagot ni dainang. Unang mandau-dau hosian au, ay donok nama parmaraan, ay swadong si partupak. Ima sahatna, martua doakan natu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin.
Saleleng na magulungan na ingot aku Jesus sude nabi nan media katakan tulus orang ulung aku dong Uhutiut kono kuno di dalam kamulungan tungikon hona puna mangulumanang matea sai hono tiomoku. Amu amanami doot inanami ala tapadumu do acara di Mingguta Jumat Agung doot Minggu Nahohom jam 14 tapai huti hutma acara nadong dihita Yesus mamorsan dosata di bagasan daging na tu silangi tangadong hamatian na jumorbut sian hamatian di silang ay dalan panguhumon tuak kaparjaha na sumalim doi hape di hau pinarsilangi do Jesus terpajal di padus do Jesusi dohot halak parjahat na sumalin moloro hasusaan tuhita mamiking do rohata gabi guguk do holong ni rohata dang lubang beroha nang makaholongi ale-ale ama ina haanggi nang ibotope alayang go Jesus nang dibagasan si taunum terpajal di silangi direhei jala ditijuri labas dorohana makakam sude hajol maun hatana parjolo ruar sian si makudap ni Jesusi mangodihon akka napasilakon iba nado didok do ali amang marpamuati marohammi dan nasida aidang diboto nasida nabi nahen nasidai Anggiat madisopu jala di papita holong ni rohani tuhatai ate-ateku dohot rohaku asa tau au makaholongi nang musuhku songon Tuhan Yesus na makaholongi musunai si buat tua do Jesusi ai di silang nai do di padomu ibana jolma naung madabu tulubang natos lubang naso hadu dua ni maradup pun debata na barhabang sa di langit ni langitan ai dung ditadahalak sian parjahat na tergatung di silangi dosana jalamangi dua sini roha sian Jesus dia lusi Jesus doi didok dok sadario doho rap doho tahu di paradaiso hata na patubu pakirimod doi
naukap dodalan dia kapar dosa, namanada dosana, jala malungun dia sini rohani Tuhani. Parhatopoto ni rohatta do songon paninanggion ni Apostel Paulus di sada Timotius sada ayat 15. Nungaro Kristus tu portibion paluang aka pardosa, sian akaido au na parjolo. Dadaholani napatar di silang ni Yesusi. Ay sian silangido Tuhan Yesus manuarahon inariko ni parsauran nadinggan di nanidok nai tuinana di mainang anak mi jala tu susian nadidok di ma inang mi. Sitongdo silang ni Jesusi gabe pardengganan. Dengganan ni kita jolma tu debata, Dohot pardengganan jolma maradok pondongan jolma. Gabe jumpa maparsaruan na yang baru na niwag ni silang ni Jesusi. Marsari ngardumuse sian Tuhan Yesus padohan na patuduhon parukilon na manaon Panginona ni dosa ni jolma na jorbuti di jauhon ma ali de bataku puasa tung tadi konon muau ikon hitahia dunian mangangguk koni ikon ganup hitahia dunian manaon hapujungani alai Yesus na tarsilang ido mangangguk kon asadang pola be angguk konon mui dung diboto Yesus nang marujung saluhutna asa jupang na tarsurat inin nama mau asahu ala ni hita do Kita do hape, hape umbahen na di Di tahun Yesus was na sotar gombarhoni. Di tahun di bana hawasoni. Asalunang pola be mawasita. Asalunang pola be dohot hita manjohon mawasaw. Ay di bagasan Yesus sido tarudi hita ay kangwaluan. Jalan na manjaloi na sotupa mawas be ro di saleleng-leleng na. atik pe mangiking na bernit di tahun Yesus disilangi dang suara panolsolion manang hui-hui manulak si tahun na tarbigi alai suara hamuna ngaddo di dogma nunga marujung ay nunga sikko pangoloyon na diulaon pakokoboni jala naong dihamonakon parukiloni jala marsuara nagugu maibana di dogma amang tubagasan tangamu mahu pasahat todiku jadi dung didohi tosma hosana jongjong mahita saluhutna.
Sai sol ho tu silang ni Jesus inganaku muwana taha tindakon ma hapor siautai, songon na hina tindakon idongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumupalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tidumbu kondisi Maria, naga begabian sionton porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman isilatus. Nama tetarpaja lo ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru, dung ditanom. Na mulak mangulu di ari patulukon, na naik tu surgo, lahu kundu tu siamun hebata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mengamlak sogot tanoon, mau humi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jalan sada puria na badia. Puria atau panela Kristen akan na badia, dohot dihasasaani dosa, dohot diatai na mandok. Mulak mangulu sogot dagini halak na umate, dohot dihangluan na sora suda. Amin.
Sunggul-sunggul di hita sadarion, dung selesai kebaktianon, lanjut do hita tu ulaon nabadia, napaduahon, hari Minggu tanggal 4 April 2021, ima pesta Paskah, sekaligus pesta parheheon punguan perempuan. Jala parsidoho donasida makobasi di kebaktiani, masuk jam sia manugut. Songonima sunggul-sunggul di hita, marende hita, sia nomor 81 ayat sada. Yesus ku paling ngoluku, si pangoluton iki, ai liburu musuku, ibang hamateyani, homanang ni hamagowan, panumahon hangoluan, alanibu pujihon, lumaribu halido. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha, Imam mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu Nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna amanami nanami nang yanakon nami napasobulung sialum laos songonima disude ruas ni huriata na beribadah di tengah-tengah ni bagas tabi ala tapatu pado marhite live streaming di ibadah Jumat Agung oras makamang kainang laos songoni upasat tami sialum salam sehat ma dihita saluhutna suara ni debata di parningotan Jumat Agung di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 27 mamuka sian ayat 44 sahat rodi ayat 40 Evangelium Lukas bidu 27 mamuka sian ayat 44 sahat rodi ayat 40 ta payuti hutma songon ma padok nadisi jala Maria pukul 12 songgok ma naholum tu sadok tanui sahat rodi pukul 3 ai makulum ma matani hari jadi mari bak ma hire-hire na di bagas joroi bola 2 dungi marsuara nagugu ma Yesus ninna ma amang tu bagasan tengahmu ma upasa todiku jadi dung didohi tosma hosana marnida nama saya lek nani dipuji ma debata ninna ma tutudo halak nati gorro hadoon jadi sudena toropi merluhut mainodur masih tobuk adorana marnida nama saya laos mulak ma ido ianggo sahatna amu akadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus tauji majora
lahu makilalahon najongjong hita di julu ni silang ni Yesusi di Golgata. Tauji majora lahu marnida sian rohatta no bagas ahado namasa di silangi. Ra pasti dohonut tado songon nanidok ni padita Billy Graham. Salib itu mengingatkan saya tentang kasih Kristus. Setiap kali saya menyadari betapa kotornya, betapa najisnya saya karena dosa-dosa saya menatap ke salib dan merasakan Tuhan Yesus berkata kepada saya, "Hai pendeta Silaban, hai umat jemaat HKBP Pondok Bambu, dari anak-anak sampai lansia, memang kamu berdosa, memang kamu kotor, memang kamu najis, memang kamu pantas dibinasakan, tetapi aku mencintaimu." Salib itu ibarat surat dari surga yang sekaligus juga mengatakan kepada kita dalam ibadah Jumat Agung ini, walaupun Yesus mati di kayu salib, tetapi Dia mengatakan kepada kita, "Aku cinta kamu." Silangido hamu akadongan nahina holongan nagabe hataridaan ni holong ni Tuhan Yesus. Salib adalah merupakan demonstrasi kasih Allah yang terbesar. Salib itu adalah merupakan demonstrasi kasih Allah yang terbesar. Makanya dituliskan dalam Yohanes pasal yang ketiga ayat yang ke-16. Ay songono doholong ni rohani di bata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganuk na porseya di bana. Asa hanguluan na saling-liling na di bana. Di pasaut may marhiti pakokopon na dihaw pinarsilangi. Di pasaut Jesus doi dihaw pinarsilangi. Nuaing ahama si peopotta jala si bahenutta dungmulak hita sian pesta parningotan diari hama mati ni Tuhatta Yesus Kristus di Jumat Agungon. Tauji majo manulikit sian hatan debata natari partuhita di Minggu pesta parningotan di hari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus. Tabegido nakin marhidetur puhon dungi marsuara nagugu ma Yesus laos tos ma hosana. Tos hosana lapatan na nungabe di lehon hosanai lahu manubus hita. Ay upati ni horni dosa doha matian. Upati nuhorni dosa doha matian. Artinya hutang dosa kita sudah dibayar lunas. Tidak tersisa sedikit pun. Bukan diangsur, bukan kredit, tetapi lunas. Lapatan ni dosa nasongod dia pedosam amang inang nangakayanakon nami. Bohape rarani dosam amang inang nangakayanakon nami. Manang bohape jorbut ni dosam.
Molo olo hita mengakui dungi sian nasa roha mangidu hasesani dosa. Dungi porsia hita di Tuhan Yesus pasti boy di sesa jala pasti dolo Yesus manesa. Molo songoni do hamua kadongan na hinaholongan. Holong ni dibata di pakokobon na di hau pinarsilang tu hita di Jumat Agungon marlojong mahita sudetu Yesus. Lapatan na sayunang biadong hita naolo makuti-huti dosat tay ate. So tung tahuti-huti be dosat tay. Manang so tung tahomol-homol be dosat tay. Manang so tung tapatiyok-tiyok be dosat tay. Jangan kita mau lagi menyimpan dosa-dosa kita. Jangan kita mau lagi menyimpan dosa niya kadongata. Luja sadiri do hita. Molo saita huti-huti dosa tai. Molo saita sipat-sipat dosa tai. Luja sadiri do hita. Bahenon ni. Tumagom marohi ta tu Yesus. Molo tapatupa anon dung 10 ibadah tahun ulaon na badia unang adong siat tongat-tongat na mula kate dung 10 ibadahon alai taujungi ma dot ulaon na badia manang dohonon na tuhita di bagasan bason omma kesempatan emas di hita laho pasaihon sudia kadosata. Dua dupan ni Yesus. Tua hariko tiasa sonang rohatta. Ala didok unang be tadak dati mardusa. Imajo na parjolo sahali na naing hangulu holota di Jumat Agungon. Jangan lagi kita mau menyimpan-nyimpan segala kesalahan-kesalahan orang lain terhadap kita. Ketika kita mau menyimpan-nyimpan semuanya kesalahan-kesalahan, dosa-dosa orang lain terhadap kita, itu sangat menyusahkan diri kita sendiri. Alayasa sonang kita. Sada kesempatan emas ma molo tapatupa ulon nabadia di bagasan bason saling memaafkan. Ai sipata di namarulon nabadia di suku-suku na paupatoni. Asing duguguni pangalusna sian nasingi. Ayo lo do homardo manesa dosa ni do ngammu na marsala do pakko ninna. Atar nangek do suara maddo naulu dua ninna. Alayang guna parjului karas do suarai maddo ulu. Ulu alayang go paupaton moru do karas ni suara na maddo ulu. Alaidok naulu doho manesa salah ni dongammu namar dosa tuho. Laustarida dui di somalna alani protokol kesehatan waing dan jadi masih jalangak kita. Ala dia kenam marulon nabadia dia ketik-ketik nasal pu saya dong dosiat tonga-tonga ni ruas. Molo disuruh masih jalangan. Dia ke nama nong 10 marulon adong do nama ngalak kahodonganna. Dangi jalang dongan naik. Makanya saya katakan tadi ini adalah merupakan kesempatan emas bagi kita. Dungin apa dua hon muse didok. Jadi maribak bola dua mahire-hire na dibagas joroi sian gijang tutoru. Hire-hire ima na membatasi parholangan ni inganan nabadia dohot inganan nabadia situtu. Itu adalah merupakan simbol. Na patuduhon na sobui langsung jolma mangaduk debata alani dosa. Ikon marhite situani malim do nama buan pilihan ima mudar ni biru-biru. Alai di hamamate ni Tuhan ta Yesus Kristus mariba ma hire-hire pembatasi. Ini peristiwa yang sangat menentukan dohonot tahamu kadongan.
Itu adalah merupakan suatu peristiwa yang menentukan dang alana lapuk manangna maribak boti dohonot alai marhiteima dipatakas tuhita dohot tusadok portibion sepanjang abad. Marhiti hamamate ni Tuhan Yesus nunga boy behita mulak tu debata ima marhite Tuhan Yesus Kristus. Kenapa? Puasa. Ay daging naido gabe pilihan pardengganan tu debata. Jala dijakon debata. Ay lomodo rohani debata di Yesus songon na terbege di hati hani padirion nai marhite hamamate nai nunga dibangun Tuhan Yesus jembatan. Melalui kematian Tuhan Yesus Kristus sudah dibangun jembatan pada muhon hita tu debata dalatta mula tu debata sikop do dalan nai hamwa kadongan nahina holongan ay holani bana do di satu pihak ima jolma 100% alai huhut di pihak na lain laus ibana do debata 100%. Alani boy mado honot taham wakadongan sempurna do dalan nai. Jala holan Yesus do naboy patupahoni. Alani do ubay nabarani Tuhan Yesus madok mengklaim ngolota jaha di Yohanes 4 ayat 10. Yesus mengklaim apa yang tertulis dalam Yohanes 4 ayat 16. Ahu do dalani dohot hasitongan dohot hangoluan dangadong nasahat tuau iya so marhite sianau. Harus saya tekankan terutama kepada anak-anak muda sekarang ini, dimanapun kamu cari, tidak ada juru selamat sempurna Tuhan Yesus. Tidak ada, kamu dapat dimanapun itu kamu cari. Tidak ada juru selamat sesempurna Tuhan Yesus. Dan tidak ada keselamatan sesempurna keselamatan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Yang mau saya katakan kepada anak muda sekarang ini, jangan ragu. Jangan pernah ragu tentang Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kita. Terimalah dia menjadi juru selamatmu. Pegang dia terus. Setialah kepada Yesus sampai mati. Jangan pernah tinggalkan Yesus sedikit pun. Jadi muladong dope naragu taringot tu Yesusi sadarion buat maha putusan. Sian nasaroham lahumat jalu Yesus. Jalana parpudi hamwa kadongan nahina holongan tarida do siap paduhan nilek nani namadok tutu do halak nati goroha do on dung didok sengoni masih topu adorana marnida namasai laus mulak manin nanakin. Jadi taida majo hamwa kamang inang makilalahon songon nahuduk dimulana nakin na jongjong hita di Golgata di jolo ni sulang ni Tuhan Yesus. Jala tabering ma akai sedo nadong disi. Disi do akan mangalihon tua anggur nasomi tu Yesus. Disi do nama bagi-bagi akapahean ni Tuhan Yesus. Di sido nama bain pelangkat di hasalaan na raja ni Yahudi. Di sido dua halak panamun na tarsilangi. Di sido kapamulus na mangaleay. Di sido akanatorok na mangupirhon uluna huhut madok peho. Mangalohay bagas joro. Di sido situan ni malim doho si boto surat madok. Naleban di palua ia dirina so terpaluasa.
Alai tabegeno nakin nasa halakomma ima tabering leknan didok komandan pasukan penyalipan. Dia menjadi komandan pasukan penyalipan. Terkenal do halaknya nakasar doi. Dia adalah kejam. Dia tidak kenal takut. Alai huruha dada holan melaksanakan tugas ibana. Alai dicermati do sian nasa rohana. Dia mencermati semua apa yang terjadi itu. Sudah nama saya dimaknai bana sian nasa rohana perbagasan. Dungi diolah mai di panggora ni rohana, dia mengolah itu dalam diri sendiri. Dungi haruar ma pengakuan na luar biasa sian pamanganna. Tutudo halak natiger roha doon. Nina pistar hamua kadongan haruar panidangioni sia dirina dung di bege ibana do hatani Tuhan Yesus nama dok aliyamang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabi nahin nasidai maka dongan nahina holongan nuaing dinajongjong hita di jolo ni silang ni Tuhata Yesus di dolo Golgata boha di horong dia do hita di horong namang icahi do hita di horong ni nama parsilakoni do hita ala di paingot hita di bagasan bason asa marguna silang ni Yesusi doho si taunon nai di hita songon lek nanima hita. Mari maknai semua peristiwa itu dari hatimu yang terdalam. Gunakan hati nuranimu. Maka kita akan berani bersaksi seperti letnan ini. Yesus itu benar-benar anak Tuhan. Yesus itu tutudo halak natigor. Alani sudema hita madok hujalo ma Jesus gabe si palua diau. Amin martang yang mahita. Mau lihat marohanami di ho Tuhan. Nungatung takas marsaringar hatam. Di panaonon marhite Yesus Kristus natar silang di dolo Golgata. Lahu paluahon hami sia dosa nang hamatiani. Atong Tuhan gomulma naing hanguluhonon nami. Panaonon dohot pakukopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa taruli hame di haluau ni pasu-pasu ma saluhu na ruas ni huriam na makalason parningotan diari hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di Jumat Agungon. Mau lihat mariho Tuhan. Amin. Mari dimahita laos mardalan ma piliata tujulu. Hodolong bulong buki Naralohon dosai Dohot mandeleani Disude
dosanaku ulangi, dan kau hasonanaki nang rikot berohaki ola ronang inuki ola nasini roham pangurupi o Tuhan. Rodo hanuanku ho, sai palambas marohan, nunga pola mateho, ala asini rohan, jakonau nadangolo, sayulo sitodiko. Dosa patundukona ho mama ngondikona ramun situ tuloa mudar mima mulia napogos napol awon ho Tatangnya kunma pilihat tua dupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata amanami na di banua gijang. Odo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasa ulibasa nama liutus. Upasahat kami masian na nilahon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalumai gabe uap nahucus di julum. Pasu-pasu may jalara mutia sahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami meduk mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi tondironi pamataku osadohot kogoki roni saluhut ataku Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang dui sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anakonna. Tung naso tatibang do gudang dohot argani silehon-lehon mu dihami. Ay anakmu nasasaday disuruh gabe jolma manaon pardangulan. Isa-hisa dohot pastap-pastap. Gabe terpajal ibana jalatu hamatian humukub hami. Mauliati marohanami ala naung sayu utang nami jala malua siad dosa sian hamatian dohok sian gungguman ni sibolis ala ni pujion nami maguarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu pardumuan pardengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamursan dosa nami dohok dosa ni hajol maun
mauliate ma rohanami tuho jala pujion nami mahoro disaliling nililingna sai tata mahuriam nahinokokmu jala na pinapungumi sai pahot madihami hasesan nidusa doho dame na pinatupami sai paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuan ho hami tu banua gijang pasaurun hami tu akkana badiai sai bunu jala parsilakon majol mana buruhi doho sakap narua di bagasan hami asa unang marlidang hami madapoton amana di banua gijangi upasahat hami ma diri nami tuho jala hulehon hami rohanami bahin ingananmu ala naung dihokop ho hami diho mahami jala ho dihami sayunang luas hami sirang sian ho dongani mahami jala saur maho tu hami sai pato gumaha porsiaun nami tuho asa hot lakkanami ro di ujung ni hamatian sai ramuti maka ruasmu nama maritahon holong ni roham doho dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami doho raja nami saya si maruham ingot mahami dihasangopumi jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai rumah harajaunmu sai sagot malumon ruham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapare sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagong ai ho nona kunam hara dohot ha rodi ha jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurohon ma damena tu todim amin. Amin, amin, amin. Tauduti maulau tale mangaso mahita 5 menit akka mangkainang lau paradihun ulaun nabadia 5 menit mahita mangulun istirahat tokin lau mangaradi tu lau nabadia di paradia kamata situ ama salukna
lima halak mahita marurut diatur parhala dope muliate. Tisu. Dihamuna amanami dohot ina nami marurut ma ulauta tu ulaun nabadia. Kurian itu hatta di hari perningotan hamamatin itu hatta Yesus sadarion udutatama ulaun nabadia. Pebartu natinonahon ni Tuhan Yesus tuaka sisianna adorang so ditakup ibana. Ulaun nabadia ima perningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesaan ni dosa dohot pada nai baru taringot Tuhan uluan na sora sudah mari demahita. Adong dosa damu wali di nama dosai mengasai dengan domu wali bahasona roh haki mual nabadiai imani Yesus di sesado tingastai dibuat arsaki. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramuti ati-ati muna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung amanami nadiban wagijang asiruham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami yang non parpadanan nabadiai lehon ma to di porbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor seyaun na mangulu di hami asa pos situ turuhanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargugui mahami maswadahon diri nami asa tarihutun hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor seyaun na mangului saitaitima rohanami asalam malumun hami tuban magijang asa sai masihol hami ai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinarhamaul di debata kita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatibang maju mulu manang natau hita marulaun nabadia asa unang honauhum manangise sian hitaon ai holan nauduk roha jala namanol soli rohana alani pabbahenanna na soture jala namanopoti dosana jala naporsia dihasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiai alayak kana dohot marulaun nabadia unang be dioloi sibolis unang be tidak dati mardosa tung padau hamuma rohamuna siani tung gotapon hamuma
hosom dohot lateni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalanang mulak mangulu humokop hamu asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma sukun-sukunon jong-jong mahita saluhutna. Di parhatu turu hamdo halak pardu saho sian hatu tubum dohot alani pangalosunmu dipatik ni dibata molo di parhatu turu ham dogma olo namarsak duruham ala dusami jala dipangi duruham naing malua honuaing sian dusam mulu sunguni ruham dogma olo di parhatu turuham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanaon panguluhun pardosa ibana nang mate dohot mulak mangulu humokop ho mamursan jala manesa dusam molo sunguni di parhatu turuham dogma olo doho manggota pun sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaw ni dibata sudi dusam molo songon ni roham dogma olo atong tapauduk bema rohatta jalata toputi ma sudidu satta ihutton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jut hulau sihami patikmu tamado honau hummu hami nuaing doh sugut molo balosononmu tuhami hobartu pabahenan nami alai alani gudang niasi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokop hami alani ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham dihami sai jalo mahami sai sesa masudido sanami jalalehon todim porbadia tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hubartulomo ni roham saliling di tanon do behami amin atong hamuaka namanoputi dosa muna jalana mauas diasi di rohani debata sai sahat matu hamu nahina porsyon muna manga sahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos maruhamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guarni debata ama dohot anak dohot tod di porbadia amin alia manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaunmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan balua mahami sian pangagu ay horuna puna harajaun dohot hagugun rodi hasangapun saliling ni lilingna amin udul mahida tapasada rohata mari di mahida O Jesus nang sinengat bihau na pinarsilang roham doktom daunat nan luju botar hilang marutang hose
atong tangion hamuma to nani Tuhan Yesus laho padirihon parpadaran abadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borong ini uju terjehe ibana hiduk ma mauliatim dungi di ponggoli maim di parlehon ma tua kasisian na huhut maridok jalo hamu ma jalapangan ma dagi kudui nalewon tu hamatian humokub hamu bahen hamu ma songoni bahen parningotan muna diau jala dungsun nasidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sudi hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon umokop hamu bahen hasesaan ni dosa sai bain hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jala dai hamuma dengan basa ni debata perjulu maka amata inata parhalado uhut mari di mahida. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaluma jalapangan ma dagi kudui nani nihon kuhamatian lima pahotun rohamuna lahu maka bersiai dana asadi hamu hamuluan na sudah amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma dagi kudui nani nihon kuhamatian ima pahoton rohamuna lahu maka bersiai dana asadi hamu hamuluan na sudah amin. Tuhan Yesus jalo jala inum mak mudar hudoon na niusehon tuhamatean tumokop hamu ima pahoton rohamuna lau makapursiai ibana asa dihamuna hanguluan na sora sudah amen bulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma dagi kudui nani lihon kuhamatian ima pahoton rohamuna lahu maka porsiai bana asa dihamu hamuluan na sora sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo Tuhan Yesus Kristus jala jalo hamuma jalapangan ma mudar dagi kudui nani sehon tuhamatean ima pahoton hamu rohamuna bahen hasesaan lahu maka porsiai bana asa dihamu hamuluan ima pahoton rohamuna lau makapursiai ibana asa dihamuna hanguluan na sora sudah amin. Bulak mahamu Tuhan Yesus bagasan damai. jalo hamuma jalapangan ma dagi kudui nani lihon kuhamatian ima pahoton rohamuna lahu maka
kaporsiai bana Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung udar gunaon na niusehon tuhamatean kumokop hamu bahen hasesaan ni dosamuna hidup Tuhan Yesus Ima Kristus pahoton rohamuna lawa Jaluhamuna kaporsiai jalapangan ibana asa dihamuna hanguluan na nanilihon sora sudah. kuhamatian Amen. Ima Ulak pahoton mahamu rohamuna di makasan dame. Allah makaporsiai bana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Ke depan. Ke depan. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung udar budoon na niusehon tuhamatean kumokop hamuna bahen hasesaan ni dosamu Ima pahoton rohamuna lama Hidup Tuhan Yesus kaporsiai Kristus ibana dalam hamuma asa jalapangan dihamuna madagi kudui hanguluan na sora nanilihon sudah. kuhamatian Mulak mahamu Ima di bagasan pahoton rohamuna dame. Allah makaporsiai bana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Ke depan. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung mudar kudoon na niusehon tuhamatean kumokop bangu bahen hasesaan ni dosamuna asa dihamuna hanguluan na sora sudah Hidup Tuhan Yesus Ima Kristus pahoton rohamuna lama dalam kaporsiai hamuma ibana jalapangan mah asa dihamuna hanguluan Dagi na sora kudui. sudai Nah, Amen. ini Mulak waktu mahamu kematian. di bagasan dame. Ima pahoton rohamuna Allah makaporsiai bana asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Madiun. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung udar kudaon na niusehon tuhamatean sumokop hamu Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam hamuma dalam bahen hasesaan di dosamuna dagi kudui ima pahoton Nanilihon rohamu lama kuhamatian. kaporsiai ibana asa Ima dihamuna pahoton hanguluan rohamu. na sora sudah Allah Amen. makaporsiai Ulak bana mahamu di bagasan asa dame. dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung udar kudaon na niusehon Hidup tuhamatean Tuhan Yesus Kristus dalam hamuma bahen hasesaan jalapangan ni madagi kudui dosamuna nanilihon kuhamatian Ima pahoton rohamuna Allahu Ima makaporsiai bana pahoton rohamuna lama asa kaporsiai ibana dihamu asa dihamuna na hanguluan sora sudah. na sora sudah. Amin. Amen. Mulak mahamu di bagasan dame. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung udar kudaon na niusehon tuhamatean kumokop kamu Hidup Tuhan Yesus Kristus bahen jalo hamuna. hasesaan di dosamuna jalapangan mah dagi kudui nanilihon Ima pahoton kuhamatian rohamuna lama kaporsiai Ima ibana pahoton asa dihamuna hanguluan Allahu na sora makaporsiai sudah. bana Amen. asa dihamu Ulak mahamu hanguluan di bagasan dame. Amin. Dilehondo hondo mudarna marhite hite angguro Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inung mudar kuduy
na niusehon tuhamatean tumokop Hidup hamu Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mah bahen hasesaan di jala dosa pangan muna na dagi kudoy nanilihon tuhamatian ima asa di hamuna hamuluan na sorasuda Lahu makaporsiyahi bana ima pahoton asa rohamuna di lama hamu kaporsiai ibana hamuluan na asa di hamuna hamuluan na Amin. sorasuda amen mulak mahamu di bagasat dame hidup Tuhan Yesus Kristus jalo jala inu udar udaon nani usehot tuhamatean pokok kamu bahen hasesaan di dosa muna hidup Tuhan Yesus Kristus Ainai toto pegano pari papahoton rohamuna lama Mudah kaporsiai ibana asa di hamu Huti bana somasadi manogutu lambung hidup Tuhan Yesus Kristus Sainai Jalo-jala inu. ngaumangan perbadanan Ni Yesus Hidup Tuhan Yesus Kristus. Sehat tuhamatean jalo hamu mah jala pangan mah dagi kudoy bahen hasesaan nanilihon tuhamatian ima pahoton Lahu makaporsiyahi bana asa di hamu rohamuna lama kaporsiai ibana masa di hamuna hamuluan Amin. na sorasuda amen mulak mahamu di bagasat dame Ada hidup lagi. Tuhan Yesus Kristus jalo jala inu udar udaon nani usehon tuhamatean bahen hasesaan di dosa muna ima pahoton Hidup Tuhan rohamuna Yesus lama Kristus. kaporsiai ibana jalo hamu mah asa di jala hamuna pangan mah hanguluan na sorasuda dagi kudoy amen Nah, nilihon mulak tuhamatian. mahamu di bagasat dame ima pahoton rohamuna Lahu makaporsiyahi bana asa di hamu hangoluan na sorasuda amin. hidup Tuhan Yesus Kristus jalo Asiroham dia oh Yesus Tupahinya sadarion Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mah jala pangan mah asa di hamuna hamuluan na dagi sorasuda kudoy amen mulak mahamu di bagasat dame ima pahoton rohamuna Lahu makaporsiyahi bana asa di hamu hangoluan na sorasuda amin. Rohaku marningo dengan ibasa Hidup Tuhan Yesus, jala inu. Imanati dosaku udar udaon binani Hidup Tuhan Yesus Kristus. diro Jalo hamu mah Bahen jala hasesaan. pangan mah di dosa muna dagi kudoy ima pahoton Nah, rohamuna nilihon lama tuhamatian. kaporsiai ibana asa di hamuna Ima pahoton hanguluan na rohamuna. sorasuda Lahu amen makaporsiyahi mulak bana mahamu di bagasat dame asa di hamu hangoluan na sorasuda amin. Torok dope nasihati di Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mah jala pangan mah dagi kudoy ima Nah, pahoton nilihon rohamuna tuhamatian. lama kaporsiai ibana ima pahoton asa di hamuna rohamuna hanguluan na sorasuda berdosa
asa di hango duan na Sayo loma porsenya ai debata manjo kamu Tuhan sonangan situ bahen hasesaan hidup sabda Imapahoton rohamuna lama kapersyai ibana asa di hamuna kamuduan nasa lilit amin ulap pahamu Tamu Didok Tuhan Yesus Kristus jala inum ma Tamalongan dan usia Rohamale umbe Imapahoton rohamuna lama kapersyai ibana asa di hamuna kamuduan nasora sudah amin mulak pahamu dibagasan kami Atong sayunang juabe tangi kon pamiona tak tidok kaya tidok udah langsung aja sini langsung aja sini Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamum ma jala pangan ma dagi kudui ayat na tolu nilihon tuhamatian pardosa jalo jala ini dido roha dan usehon nasota Imapahoton rohamuna lama kapersyai ibana asa di hamuna kamuduan nasora sudah amin ulap pahamu dibagasan dame dampola alandi dosam umban nasudat bongo ai dungasang dosabi digarar Tuhan Yesus nang sai dodo sambi parade editasian nomor sia ayat sada Tuhan Yesus Raja
ma Tuhan debata ale todiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Uji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halu pahon denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardengkan basa do Tuhan debata. Labbat terimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tuhita nahobar tu dosatta. Jala dang dibaloson tuhita nahobar tuha jahatotta. Songon asini rohani ama-ama tuaka nakon nado. Asini rohani Tuhan debata diakana maka biari ibana. Nungatakas dipatuduhon debata. Holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus umokop hita uju pardosa dobe hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyon rodi saliling ni lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damina tu todim. Amin. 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 Atas guarni para haladu, pasahaton Tuhamu amanami nami, selamat memperingati kematian Tuhan Yesus Kristus. Tuhan memberkati. Ala protokol kesehatan dan buat kita masih jalangan sahab ma tabinami akamang kainang nama kubasi di minggu sadarion. Di hasapura rea ipehamu pardosai sayong loma Sai ro